Hoy te traigo la solución mágica para que no te pelees más con tus vecinos porque haces mucho ruido cuando mueves los muebles. Así como escuchás. Y son estos pequeños circulitos de silicona, son protectores de silicona que van en las patas, tanto puede ser de la mesa o de las sillas. Mira que te muestro. Bueno, y como lo ven, súper fácil de usar. Así de pequeñitos, son de silicona, se pueden estirar y vuelven a su forma real, así que puedes colocarlos donde quieras. No solo sirve para no hacer ruido, sino también para no rayar tus pisos. Mira, en mi caso, lo bien que funciona, que mis muebles no hacen ruido. Guardate este video para no olvidarte.